سليم عمروش، chargé de la communication في شركة معرض تونس الدولي، اللي هي زاد معروفة بقصر بالمعرض الكرم. donc احنا شركة معناتها ننظموا معارض ونستقبلوا معارض اخرين تاع منظمين اخرين. عندنا en moyenne 15 معارض في العام، la moitié organisée par notre entreprise. سي سليم، حبيت اليوم نسألك على المعرض نتاعك، كان تنجم تعرفنا به. هو معرض دار ديكو، معرض التزويق والتصميم. الدور بتاعه هي العاشرة، يدوم من 13 إلى 22 ديسمبر، الأوقات من 10:30 إلى 7. donc دار ديكو كما قلت لك c'est la 10e édition، c'est un salon de la décoration et du design. donc السنة فما برشا حاجات تبدلوا، فما حاجات تجدوا. le contenu تاع المعرض ولا افين. قبل كانوا فيه 5 secteurs d'exposition، تو ولاو ثلاثه، اللي هما فما l'espace design création، فما l'espace maison déco، وفما l'espace jardin déco. شنو هما بالضبط؟ la particularité تاع دار ديكو qui est un salon de la décoration، احنا on investit برشا على فكرة ال création وال design des articles de décoration. معناتها on fait en sorte de باش نشجعوا les designers et les fabricants, les artistes et les artisans des articles de décoration. زاد احنا نشجعوا le partenariat ما بيناتهم، ما بين ceux qui fabriquent les articles de décoration, les étudiants et le public باش يتعرف على la partie créative d'un objet décoratif. Donc فما un espace création et design qui ديما كان موجود depuis toujours. وفما l'espace maison déco qui est un espace نجم تقول traditionnel, classique, à savoir des articles de décoration pour la vente de toutes sortes, les arts de la table, le luminaire, les objets décoratifs، برشا حاجات، معناتها متنوع وفي برشا حاجات. وفما l'espace jardin déco qui existe depuis 2008، اللي هو tout ce qui est تبع ال jardin، la décoration florale، معناتها comment mettre en valeur un espace naturel dans une maison مثلا، dans un jardin، حتى même dans une terrasse. هذا من ناحية المعرض الموجود حاليا، لكن حبينا ناخذ فكرة زاد عن المعارض اللي éventuellement باش يتعاملوا في نطاق l'immobilier، في نطاق ال secteur نتاع l'immobilier. ثماش des rendez-vous importants جايين السنة، العام الجاي ان شاء الله 2014، parce que احنا فينا 2013، وننتظرهم الموافقة؟ Voilà, فما le salon Carthage, qui est le salon du bâtiment et de la construction, et qui est prévu au mois de. بالضبط، il est prévu du 21 au 25 mai 2014. اللي فيه le volet immobilier. Donc c'est ça le rendez-vous de l'immobilier هوني في المعرض الكرم، وقت معرض ال bâtiment تاع كارتاج. شكون يشمل المعرض؟ شكون يشمل؟ انا هما الناس اللي يشملهم، les professionnels يشملهم؟ اي لا لا، بالطبيعة هو les professionnels. bon، احنا مازلنا au début de la promotion، au début du recrutement d'exposants، donc مازلنا ما وصلناش la liste participative القويه. ومعناتها ان شاء الله من هنا نجم نقول معناتها شهر شهرين اخرين نبداو عندنا une liste plus conséquente. شو انا نعتبر اللي كل وسائل الاعلام، مادام ال contenu وال message معناتها في بلاصته ويعرف لشكون يتواصل ال message، لشكون يتوزع، نعتبر اللي معناتها حاجة هامة وحاجه لازمه. هذا فكرة باهيه، بصفة عامة فكرة باهيه. هذا في تونس. في تونس، oui، surtout في تونس، خاطر ماك تعرف avec tout ce qui se passe في تونس، donc ça c'est important que des professionnels s'adressent à des professionnels d'une part. Et c'est important زاده de un secteur كيما l'immobilier يبدا عنده la comment dirais-je، la chaîne d'information نتاعو، voilà، moyen de communication نتاعو. Donc pour que les gens professionnels ولا particuliers يحبوا يتعرفوا على حاجة تابعه l'immobilier في تونس، donc ils savent où aller، en tout cas sur internet. احنا بيدنا كمعرض عندنا on a notre chaîne YouTube entre guillemets. Donc احنا بيدنا on communique à travers l'audiovisuel et à travers internet.